Son angoisse lui colle à la peau comme la mélasse. Elle lui fout la chiasse, rôde autour de sa carcasse. Cette fille-là, avide de vider son gros sac, inlassablement, elle ressasse à chaque ressac. Au sommet de la vague, comme cette belle écume, elle boit la tasse et elle vomit son amertume. Elle a peur, peur de trop l'aimer, de mal s'aimer, et surtout elle, de ne pas être assez aimée. Son drame, c'est que son mec, au succès condamné, avec sa peau tatouée, allée et tannée par tous les soleils, les vents et les marées, son amoureux, il refuse de s'amarrer. La voici devenue addict au gingembre, ainsi qu'au quartz rose pour relations tendres. À l'inverse, elle refuse un joli collier d'ambre qui l'apaiserait et lui ferait apprécier la chambre. Elle fuit devant le gentil marchand de sable parce que vraiment, dormir, elle en est incapable. Elle sombre dans l'insomnie, somme niée en somme. Car comment imaginer rêver sans son homme? Cet accro aime tellement la songue de son Samsung que ça la saoule quand il ne sonne pas ce phone. Elle ne croit pas quand son chéri dit qu'il est aphone. Alors c'est parti pour un week-end de somme. Aucun message de son petit ami pas très sage, elle qui espérait des promesses de massage. Elle se barre en boîte, elle boit au bar, elle se tape des barres, elle serre des mains moites, on lui raconte des bobards. Dès son arrivée, elle ouvre grand ses chakras, mais des chacals la confondent avec Shakira. Elle est leur gibier préféré, leur meilleure proie. Et en même temps, gare au cougar, on lui dira. Prête à tout pour garder l'illusion de leur jeunesse, ces prédatrices sont capables de montrer leurs fesses. Mini-jupe et talons hauts, le strass cache leur stress. La peur de ne plus plaire se transforme en détresse. Mon amie Noémie pose toujours ces questions. Y a-t-il un préservatif des sentiments? Et peut-on protéger son petit cœur vraiment? Par exemple, une cotte de maille anti-Cupidon? L'amour nous lamine, mais libère l'adrénaline, bien meilleur excitant que les amphétamines. L'amour laboure toujours le cœur, c'est son labeur. Il creuse des sillons et les remplit de pleurs. Mais peut-on vivre sans amour ?